Pontypandy ar fore Sadwrn. Mae Sarah James ar ei ffordd i dŷ Sam. Dyw Sam ddim yn gweithio heddiw. Dal fi. O, dim broblem. So ti'n gallu redeg yn ddigon cloi. Right. Zap! Pow! Wow! Zadron! Renni no bydysawd! O, a beth yw'r Zadron ynde? Enw'r ffilm ni'n mynd i weld heddi. Chi yn cofio ynddi chi? Wrth gwrs ni. Gweud y gwir, wi wrth i'n paratoi ar un o bryd. Wy'n gweithio ar beiriant gwneud popcorn. Gwych! Mega gwych! Wel, nôl i'r gweithio fi, te. Faint o'r gloch mae'r ffilm yn? Am ddoi. O, digon amser, te. Dim plant yma, mae gen i ofan. Chewch chi ddim dod mewn nes bydda i wedi gorffen. Mae yna ddiod a bisgedi yn y gegin i chi. Helpwch eich hunan o. O, iawn. Elvis Cridlington a Trevor Evans sy ar ddyletswydd yn yr orsaf dan heddiw. Ddyletswydd, job hendi heddiw ddynion, ac wy'n rhoi'r cyfrifoldeb i chi, swyddog Cridlington. O, diolch yn fawr, syr. Nawr te, wi am i chi fynd at Jupiter a llanw'r tanc dŵr wrth y biben ddŵr sydd ar groesfan ffordd y dref a lôn y pendi. Ac mae'n rhaid gweithio mor gyflym ac sy'n bosibl. Chi'n deall? Iawn, syr. Tyd yn rhan. Pawb yma, Elvis. Iawn, Trev. Bant â ni. O, Norman, o ti werth dy weld o dydwyr yn y siwt cowboy na. O, ti'n disgwyl yn gwmws fel ffilm star, ti'n ma? O, mam, asio. O, mae'r goets fawr yn esau. Nid y goets fawr i honna. O, le maen nhw'n mynd y byd mor gloi, Ed? Nawr te, Norman, siopa yw ni di. Mae lot o waith yn y fam. Bant y ti, gariad mami? OK, partner. Welai chi yn yr OK Corral. Nawr te, cysylltu'r sproget a'r piston. A fe? Sam, wyt ti'n othrolydd? Wyt wir. Mae'n i Trev, bant â ni. Gloi nawr, gloi. Na fe, fyddwn ni ddim yn hir nawr. Pipen ddŵr ymlaen! O, pipen ddŵr ymlaen! Dwi'n dda nawr, ymlaen. A fe? O, na fe! Stop, stop! Cair pipen ddŵr! Cair pipen ddŵr! Reit, cadw'n offer, Trev. O, da iawn. Gret, ni'n gwneud yn iawn. Gorsaf da, Pontypandy, ni ar y ffordd. Ei, dal do ddŵr, Elvis, be amdana i? Wel, mae'n rhy bell i gerdded. Mistedd a un fama. Lan yn hw! Hwcs Norman Price, o be wyt ti'n neud fan hyn? Allwn ni ofyn yr un peth i ti, sitting bull. Wel, sheriff, aros am y gwir dewr ydw i. Dy ddewrion di, saethodd o posib bore yma te. Wy'n arrestio di, sitting bull. A munud rwan, Norman, actio hon i ysdi. Paid y wasi, paid o... Lle ti'n gwneud hyn, li? O, galla, ac mae'r allwedd gen i. Whoops! O!
O, wel na ti wedi gwneud i rwan. Siwt mae'n mynd, Uncle Sam? Fydda i ddim yn hir nawr. Wel, ddim hir iawn, dydy. Jiw na gloio nhw. Wedi penni, sir. Cloi yn dod i. Hei, sir. Och, da iawn, Cridlington. Ond ble mae swyddog Evans? Wel, ie, a fi ôl i nawr, sir, ie, fydda i ddim yn hir. Wynod gyda chi, Cridlington. Ellwch chi wneud dim yn iawn, mae'n emlwg. Wel, wir sa'n gwybod. Oeddi pont y pandi gyfan ar dan, gwydwch? Uncle Sam? Fydda i na nawr. O, daro am ar drws yn ar glo. O, diar. Be sy'n bod, Uncle Sam? Wy'n credu mod i wedi cysylltu'r symudwr yn rhyd un wrth y brif sbroged. O beth mae hwnna'n feddwl? Wel, sdim digon o awyr yn cyrraedd y blwch tundish. O beth mae hwnna'n feddwl? Wel, mae'r lefel ffrwydroldeb braidd yn uchel. O, so well ni ffonio'r frigadan. Wy'n casau gwastraffu amser fel hyn, Cridlington. Nawr te, beth sy'n mynd mlaen fan hyn, Cyffion? Pethau peryglis dros Ben Norman Price. Jupiter 994, oddi o'r WP dros Rwg da fi, Trev. Ngofies i amdano ti, twel. Jupiter 999, drosodd. WP allan. Ar gyfwng yn 3-4 Dyffryn, dyn yn sawn mewn shed. 3-4 Dyffryn? Mi wedi clywed hwnna o'r blaen. Ti y swyddog Sam yw e. Bent ni? Iawn, sir. Dwi'n dal yma. O, dwi wedi cael yng ngadael ar ôl eto. O! Drychwch, Mr Evans, o'r allwedd. Diwedd, dewch yn gloi. Mae Uncle Sam yn gwneud arbrawf yn y shed, a mae rhywbeth yn bod. Ar fôl i, Cridlington! Dewch fan! O, dyma nhw, Uncle Sam, byd o becso. Byd o Cridlington ar gyfwng nid ymarfer. Na! Sewch nôl, blant! Nôl! Dewch! Ar unwaith! O, wel, mae'r popcorn dy beth. Faint o'r gloch mae'r ffilm?